Mehboob Mustafa a one of best teacher. Mehboob Mustafa a one of best teacher. هر ڪو ائين چوي ٿو، هر ڪو ائين چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa a one of best teacher. جانب جمال وارو نائيس پرسنلٽي. جانب جمال وارو نائيس پرسنلٽي. مخلوق سڀ ۾ افضل، مخلوق سڀ ۾ افضل، يونيڪ my dear. Mehboob Mustafa a one of best teacher. Mehboob Mustafa a one of best teacher. هر ڪو ائين چوي ٿو، هر ڪو ائين چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa a one of best teacher. ان ئي وري وٺايو رائيٽ وي ٽو نيشن. ان ئي وري وٺايو رائيٽ وي ٽو نيشن. آهي مٺو محمد، آهي مٺو محمد، پرفيڪٽ ون پريچر. Mehboob Mustafa a one of best teacher. Mehboob Mustafa a one of best teacher. هر ڪو ائين چوي ٿو، هر ڪو ائين چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa a one of best teacher. آ ڪوڙو قادياني، نو فيٿ آن لائر. آ ڪوڙو قادياني، نو فيٿ آن لائر. ٻيو ڪو نبي نه ايندو، ٻيو ڪو نبي نه ايندو، this thing is clear. Mehboob Mustafa a one of best teacher. Mehboob Mustafa a one of best teacher. هر ڪو ائين چوي ٿو، هر ڪو ائين چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa a one of best teacher. فرمان سڀ سچا ها، ورڊڪٽ واٽ ايور. فرمان سڀ سچا ها، ورڊڪٽ واٽ ايور. سي ويا کٽي سياڻا، سي ويا کٽي سياڻا، Mustafa, one of best teacher. هر ڪوئي چوي ٿو، هر ڪوئي چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa, one of best teacher. ڪثرت سان جي پڙهن ٿا، پيس بي اپان هم. ڪثرت سان جي پڙهن ٿا، پيس بي اپان هم. محشر ۾ مصطفيٰ جي، محشر ۾ مصطفيٰ جي، the will remain near. Mehboob Mustafa, one of best teacher. هر ڪوئي چوي ٿو، هر ڪوئي چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa, one of best teacher. ٿي جنهن گهڙيء ولادت، مومينٽ واز پريشس. ٿي جنهن گهڙيء ولادت، مومينٽ واز پريشس. ٿيا مان وارا نعمت، ٿيا مان وارا نعمت، ڊي منٿ اينڊ ايئر. Mehboob Mustafa, one of best teacher. هر ڪوئي چوي ٿو، هر ڪوئي چوي ٿو، he is great leader. Mehboob Mustafa, one of best teacher.